choi ing nge. Lim le mel ka nei lai sung se hin. Lungging toh thon na vahchoi la sa nge. Lim le mel ka nei lai sung se hin. Pachan ding a lom lou, o lei chan sa hi. Keima sina vang le thip vang jong hilou. Nang mi ngailutna Phat patna ani nei tau tin. Program khatvei hin sim lhai nge. Chanu nu lam Khohat Elaisa Hat lhahna le nu lam chappina kin gon. Minister Reverend D. Seilam Haokip. Theme, Psalm number 121 chang 5. Pakai chu na chingpa ahi. Anikho 23rd May 2025. Phat hi 12 PM ani kiti jongle, 12:30 ho hung theng kit tan. Amun hi Pa Jangthang in Zalen mun hin tin ahin katina. Conductor Mangminthang keima kahi tan, phat pat taona, Pa Letjang, insung minu maicham semna hin tin, Nu Lamlhing, a u nu a kon, hung hin tin, tilkhouna le vangthongpehna, Reverend D. Seilam Haokip, a paneo a pat hung hin tin, Pute phat, Pu Seikhohao, khotol haosapu phat, a pupa Letkhohen a pat hung hi kit in tin, nu lam ho phat hung hin tin, insung mite phat, kipa thuseina, Pa Thanglet, insung bepa hin tin, kikhen taona le an neh taona Upa Paokam, chuchu, tunia i kimanchahna diu hin tin, tuin i phat ho, aban, ache theina dingin Pa Letjang in kipat taona hung mang le phain. Ngailutna mai pu ding u Pakai Pathen, tuni nikho boina imacha umlou hela, program kan kigo ho nang Pathen in eiboh peh uva, amun amol ho bitkei cha program mang thei dinga nei koi uvin, Pakai nangma min lungsetna vang ahi ti kahe uvin, nakoma kipa thuseina min kan thangvah u ahi. Lungsetna ding Pakai Pathen, jing sunga program kigo ho Pakai, nangma koma kan lhandoh ho nang Pathen in eiboh peh uvin. Tute ho jong gamla tah a pat in nangma neipuiyin, neiman lhung kei in tuni nikho in pute ho toh kachonna dungjui uva, man le mol thu ho, alou theilou, pehlhah theilou custom ho, kan seikhomna ding ho, Pakai tabang a phai phatah neimusah jal uvin. Avel vel in kipa thuseina min kan thangvah u ahi. Tuni nikho kan kimanchahna diuva Pakai thusei ding ho, lim ding ho jouse nangin mangcha in lang. Kalah uva nangma hung jao in lang Pakai, kangaito ho, kalunggel ho jouse nangma dei bang tah le, kamakho diuva kilungsetna, kingailutna bui kasujop peh theina thuchang ho ahi theina dingin nangin kalah uva mani puiyin tia kahung tao u ahi. Phat chomcha kan kimanchahna diuva nachai tokah a mani pui diuvin napanpina ngaicha Pakai Jesu min a kahung tao u ahi. Amen. Tuin, abani chalpei ngal u hitin, insung minu, Nu Lamlhing, a u nu a kona, maicham semna ama phat kahin pe e. Tuni tabang phat ho hi, imudoh thei diu ham, mudoh theilou diu ham tia lungkim tah a kana um lai uvin. Hospital a ka um uvin ahilouleh, nam hi kin damlou na jat uvin. Ilhun khum uvin ahilou, chuche chu kalungkim mama jing uvin. Hijongle Pathen lungsetna jal in Pathen in itaonau sangin tuni nikho amun tah le aphat tah a idin thei jeh uvin, Pathen henga kipa thu kahin seiyin, chukit jongle tuni nikho a eingailu a hung kalson ho jouse nabonchauva chunga kipa thu kahin sei kit in, chukit jongle tuni hin, Lamsi hi, a inkote chun Hat ati uvin. Keiho hin Lamsi kati jiuvin na, ahoi chu hita jongle ama, lhahna kin kahin gonnauva hin, Pathen henga itaopeh diu deisahna jal a chu thil hung kigong ahi jeh in, ama a dinga hin ahithei chan a insunga teh le khang lungtoh ahi theina ding le, chukit jongle minu inchen pilhing tah hin semdoh ahi a, aji, tua ajipa anga hi thidan thei dinga Pathen in phatthei aboh thei a, lungmong sel a inchen asem theina dingin, mi nu lhing tah hung hi theina dingin, ama dingin taona ngaichat jal a chu hiche maicham hi hin sem in kating, kasei khel, kasei val a um ahile, kingaidam ute, kakipah e. Tuin, apa neo, Reverend D Seilam Haokip a kona tilkhouna le vangthompina, ama in phat ahin kilo dingin kahin kou e. Hitabang phat pha, hitabang phat hoi hi, mu nom a mu thei lou, chang nom a chang thei lou. Hitabang phat hi Pathen in eigonpeh uva, Zalen mun, kho le tui khu Pathen in phatthei boh a, khosunga thuboi le boi umlouva, insung program u damsel sa a imu thei jiuvin amasapen pen in phat hoi, phat pha eipeu, chule iphat u pan thei a um jiuvin amasapen pen in Pathen thangvah masa hen lang. Chule, chanu satha ding that man louva, aji man khum ding gonga, aji man khum man louva. Chule, hitabang kin ho hi bol thei lou, bol jou lou tamtah um jongle, tuni in Jangthang chapa in asopi Lamkhohat a hat hi i custom u le i khenkho dungjui tah a, angailut bang bang le akhohsah banga chanu nang hi, anun adalhah jou nung, apan adalhah jou nung, phat le nikho hi jan ham khat akilet jou nung hijongle, tunia hi nang satha dinga, nulam choppi dinga, hitabang alunggel atuh gon ho amolso jin jong, amolso sa Pathen jal in chapa Jangthang chunga jong kipa thu seiyin Pathen kahin thangvah kit ahi. Chule tuni in iheuvin igamsung boina jeh in kin lutna chi ho kinungle talou, imelmateu sa le galte jeh a melmu talou tamtah um jongle tunin ituteu jong ichanu angailu uvin, ichanu akhohsah uvin, ichanu jong ajineina a chanu chapa ahingin, amounu u, chuteng ichanu man toh molkhum dinga ina hung vailhun uva amel u mu um jin jong, amaho jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Chule tunia jong hi kei jong sopi pasal li kahiuvin, sopi pasal li lah hin kachunga pasal thum sese hin eidalha uvin, kei sese alhum penpen tunia hi kam jeh a hi insung miten jong chanu Lamkhohat sa kithat dinga Pendol a puten jong phatthei boh thei hin, Khankhodol a Pastor Reverend jong kou thei hin, nangin phat namang deh atiu le, alou thei lou jong kakoi in, ken phat hin lang kating. Kei jong hitabang kin a kibang thei a kaum nalai jeh in Pathen kahin thangvah kit in, apidol, apudol, anungsang masang, u le veng hihen lang, u le nao, Lamkhohat ngailu le Jangthang program ngailu a hung kalsong ho jouse, tunin nabonchauvin thempu khat hina in kangailutnau salam. Sa kitha kiti, man khum kiti hi Bible hoitah in study kabol in, Old Testament a pat a New Testament hoitah in kaven. Bible toh hin i custom hi akitomo na umpoi. Bible le i khankho hi kitomo na umpoi. Genesis chu kavet na le puteu koma man akhum u chun, lutom apouvin, laisui apouvin, apute koma kengoi le bongchal tamtah akai uvin. Apute ho koma, Jacob chapate ho koma, pute, kengoi kan kai be nalai diu ham, ahilouleh pongchal kan kai be nalai diu ham tin adong uvin, man akhum uvin, lutum jong akhum uvin, laisui jong akhum uve ti hoitah in Bible a kijih dim dim in. Eiho jong ipi hin khankho hi bol uvin ahile, Bible toh hin akitoh mo nam pon, Bible toh kitoh soh kei. Ikilam thu um pon, ibol thu um pon. Tunin jong chanu Lamkhohat hi sai that uvin. Ipu ipan seimo vana mang tante tin, vangset umtah in. Asetna jong amajon ten nala hih uvin lang, anungsang ten jong nala hih uvin lang. Chanu hi khatvei mi phung changsa nahin. Hijongle Pathen in atahsa damna pen, angai thei ding le adei thei dingin, tua loipa hi Pathen toh ahin janggop. Pathen toh ajanggop jou nung hin, chapa ahing lhonin, chanu ahing lhonin, mi phung achang tan. Ikhankho uva hi chanu mi phung achan a, chanu chapa ahin hin a, phunggol changgol in set ta le, kanao, mi phung nachang napilhing tai, ati teng uva le, nu lam achoppi jiu a. Apenpi angailut a unnau numei chang chang koma, ka mi phung channa a chanu chapa kahing tai, kapilhing tai ti phat le, nu lam kichoppi ji ahi. Samasa ahi teng ahile, kachanu hi mi phung achang tai. Damsel in lang naphung channa a vangphan lang, nahung kinungte le talou ding ahi, tahi. Samasa kithapi a phatthei kibohpi a, samasa sapum kipohsah a kilhai ahi. Hiche bang chun tuni nikhon jong ikhankho le kasom dungjui hin, chanu Lamkhohat Chanu Lamkhohat hi phung channa a chapa ahingin, chanu ahingin. Atehpi le atehpu jong phung kimhon hijongle, damsel cha anungjui ho, atu abe asa, a unnau phunggol chang toh ahunga, man le mol a nakhuma nei go jouse u ahin po uva. Hilai a hi pute koma khankho dal tah ahung uva ahile, khankho ma bol lou akhoh jeh chun, kasom a sa kitha ijakai kibol jongle phatthei bohna hi bol lou akhoh jeh chun, phatthei boh taute ti hi. Hichun tuni nikhon isei bang uvin, man le mol thu jongle pu le pate hon, khankho nei hon ahin sei diu ahin, ahin suh tauvin, bolkhel suhkhel aum jongle bol hon mo kipoh ding ahin tin. Ipi jongle khankho hi kasom hi man le mol ichai jou nung u, isei toh jou nung u, igon toh jou nung uva tunia hi achaina phatthei bohna, taopehna, vangthumpi dinga kei kahung ding ahin. Thu hin tam sei da tang kati. Hiche phat le tampi sei jongle aphachom pon, lhomcha sei jongle aphachom pon, kabol ding kin kibol ding kating. Bible chang khat hin sim kating. Nangin nakhutsuh natoh ga naneh ding, nang dia jong pha a nom nasah ding ahi. Na insunga najite jong lengpi gui ga phatah hung bang ding, nabukong dokhang kimvela nachate jouse jong olive thing bahlha hung bang ding ahi. Ven, hitobang Pakai ging mi chu phatthei boh chang teitei ding ahi. Zion a kona Pakai in phatthei nahin boh hen lang, nahin kolhung kei in Jerusalem phatna chu hin mu teitei in. Natuson gei in jong hin mu in lang, nachunga chamna leng jing jing hen. Pathen a thu ibonchauva ahi ding din tuni sakitha Pang kithumpi nua ding phattheiboh piu hen lang. Bible chu vetna hile, nangin nakhut suh natoh ga naneh ding, nang dinga jong pha ding, nom nasah ding ahi. Chule na insunga nachate jong, nabukong dokang kimvel a olive thinglhap thingbah lha hung bang ding ahi. Chule, nabukong dokang kimvel a nachate jouse jong aboncha olive thingbah lha hung bang ding ven. Hitobang Pakai ging jing mi chu phattheiboh chang teitei ding ahi ji. Zion a konin Pakai in phatthei nahin boh hen lang, nahinkho lhung keiyin Jerusalem phatna chu hin mu teitei in. Natuson geiyin hin mu in lang, na insunga acham hung leng jing hen. Tuni nikhon chanu Lamkhohat phatthei ibohna u le phatthei kamchang ilhahna u thupi pen hi hen lang. Ama dinga maicham isemnauva Bible chang khat hin simbe kit ing kating. Thu tam seilon sa jong asan, taona hin mang kating. Pathen in nathilto ho hi abonchan hin geldoh jing jing hen lang. Pumgo thilto natoh jong hi nalunglhaipi teitei hen. Pathen in nalung uva nadeichen nahin peu hen lang, nathilgon u nalungtup jouse jong nabulhit peu hen. Pathen lekhabu isim teni u Pathen in athahbeh in imaicham sempeu le, ichanu le, ajipa le, achate le, insung mite jouse din phattheiboh hen lang. Kipa umin tunin ka u ahingpa, ka u Thanglet um hita hijongle, chapa Jangthang in anaonu Lamkhohat sah tha ding hita jeh hin, hiche kin thupia dinga keima thempu a kahung pan ding ahitan, thu hin tam seilouvin. Chanu Lamkhohat, ajipa Jangpao le atepu Thangkhopao, Vijaning. Tunin napute, nanungsang ten, chanu chapa hin hung in lang, phunggol changgol hin sem in lang, naphung chan geiya nathi chan geiyin hung lungmong in lang, natelung nakhanglung hin tun lang, na insung lang, nanung lang hin ngailouva hin ngailun jing in lang. Chule naphung channa a thi chan geiya ding Pathen in tahsa le lhagao hin lang, in chen lou chen jongle phatthei naboh tahen tin, keima tuni thempu dinga gon Pastor Seilam Haokip in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, nanungsang ten phattheina chungnung pen phatthei kahin boh tan ahi. Loupina le jana adim Pakai, lamdang ngailou ka Pathen. Hiche insung hi chagate tabang, meithaite tabang, gentheina hahsatna tamtah in twipi le huipi chunga nathal kilet bangin kahinkho hi kilet le le jongle, insunga ka unu le ka upan insung dalha tahen lang, insunga hin lengvai lungdong in kum le lha tampi um jong lang, chapa Jangkhothang phatthei naboh in, jinei chanei a chanu, chalu naova bol a, apenpi numei ho pasal ho jouse a kingamna thei a pilhing tah a nakoi jeh in chungnung pen Hallelujah, nakoma kipa thu kahin sei ahi. Kachate ho phungchang ho, saguh kova khatcha nakoi louva, aphungchan nauva pilhing cha nakoi jeh in jong Hallelujah tina min kahin thangvah kahi. Lamdang ngailou ka Pathen, tuni nikho in Chanu Lamkhat jong lingvai tah a ahinkho Pakai, gentheina tampi na na bom jongle, ka chapau, papau toh hung kicheng a, aji anga lungmong sel a tuni chan geiya, ate akhang toh, atu abe toh, a u anao cheng cheng toh ngailutna khauguiya tuni chan geiya na kan jeh in, Hallelujah ti na min ka thangvah kahi. Akingailut keu hilouvin van Pathen, sagu kiva umlouva, chanu chapa ahina, achate hong amit soi, amit leng, ti kikim lou, gol otcha lou kia na koi a, hamphatna hijat lom lom na lhunkhum jeh jong, Hallelujah, na min ka thangvah kahi. Van Pathen, anu le apa hoi jeh ahipon, api apu hoi jeh ahipon, Pathen nangma phatna leu leuva hitobang chang ahiuvin, Hallelujah, na min ka thangvah kit ahi. Tuni nikhon aphung channa a, atepi atepu hin, a u anao hin, atu abe ho cheng cheng in, ka chanu ahin ngailut uva, mi cha mi nao ka loi uva ahile, man le mol khum lou thei lou kahiuve ti lunggel thutah anei uva, anei agou ho it lou hela, pute anga po ding dol, choi ding dol kilom tah in choi uva, pute tu le be le haosa upa u le nao, apu api te anga ahin luidoh ho jal in chungnung pen, hichan jong lhung jou dinga ka tahsan lou nung uva nan lhut jeh in, Hallelujah, na min ka thangvah kahi. Khankho ka nei uvin, ka sam ka nei uvin, ka Pathen, ka vaichat jeh uva khankho hi nusia thei lou, ka hahsat jeh uva ka kasam u nungsim thei lou te, khankho nei te kahi jeh uvin, tunin jong ka chapa Jangkhothang le Lamkholhing in, anaonu ijat ham khat sa atha jou nunga, atha lou hiche Lamkhat chunga sum le pai tamtah in sen hon, anei lou tamtah in sen a, kasam ding sen a, chanu phatthei bohna dinga kasam ahin boldoh hon jeh in jong, abol teni jal in, Hallelujah, ti na min loupi kan thangvah kahi. Ka Pathen, na sut na koma kan seinom nalai jin, tuni nikhon chanu Lamkhat hi tahsa tidam ludam dam hin thei dam thei hin pe teitei in lang, amel in musit um hen lang, tahsa mihing hina in Pakai, chol le nang bang kilang jongle, van Pathen na phatthei bohna khut hin lhang in lang, thahat tah bang hin sem in tin na koma kan taopi nahi. Ka tupau jong, papau jong Pakai, tidam ludam hin thei dam thei pin lang, aji ngailu a, aji lungsetna, aji khoto a, ngailutna khaogui, hepina khaogui a nan kan khom a, thina chan a kingailu lhung kei dingin, ka Pathen, na vangbohna phatthei bohna ni na khut hin lhang in tin na koma ka taovin kahi. Atepi a dinga Pakai, atepa dinga mopha penpen a, Pakai, phattheina boh ding jong na koma kahung taovin kahi. Tuni nikhon achate jong abukong dokang kimvel a olive thing bahlhasa banga, ka Pathen, keiho hoi le phat jeh hilouva na Pathen phatna jeh a malsomna hung channa din kahin taopi nahi. Tuni nikho pute pate ni van phatthei kan boh uvin, keihon phatthei kaboh keu hilouva nangma Zion Pathen in phatthei nahin boh a, a inchenna masonna jouse pilhing tah a ga ahin soh a, ama hi Amazon insunga alhunna vanga hi phattheina jingkah nilou banga atha tha a nangman phatthei hin boh ding nakoma kahung taovin kahi. Tuni nikhon maicham kahin tundoh piu, mitheng nului palui hon, Pakai, Abraham te, Jacob te, Elijah te maicham tundohna gel bangin geldoh tin nakoma kahung taovin kahi. Van Pathen, kachanu Lamkhat jong hi lhagao langa athabeh a hung kigel a, Pathen nangma sunga hinkho ahin man a, Pakai nang koma tao jing, nului Dorka ho, Martha ho, Ruth ho, Rachel ho, Leah ho, Phoipi ho, nului ho banga hi ate, ahinkho tamjo ache jou nung jong athabeh a kijilna thah thah pe ding jong nakoma kahung taovin kahi. Tuni nikhon a, amazon jouse chunga vangbohna, phattheibohna khaogui banga nangman nahin sem a, aphung channa jouse kankhom le aphung channa jouse ngailu a ama jal a kichom lou kichom a, kilungset lou kilungset a hung hi theina dingin phattheiboh in tin nakoma kahung taovin kahi. Tuni hiche maicham hi a insunga dingin, aji acha dingin, aphung gol jouse a dinga maicham katundoh nau hi gasoh teitei a ga apah ngei dinga phattheiboh dingin nakoma kataovin kahi. Tuni nikhon ikimai ijakai jouse, hitobang kin kagondoh nau, hitobang thil loupi kagondoh nau, kakhankhuh kakasam kasuhbulhit nau hi nang jal hijeh a phattheina chamkim hin pen tin, loupina hin pen, namin hin thangvah in huhhing Pakai Jesu min kahin taopeh ahi. Amen. Tilkhouna le vangthompehna hung kichai tah toh lhonin tuin pute phat hung hitan tin, Pu Seikhohao in phat hung kilo le pha inte. Kipa ume, tuni nikho a mi sang tamtah dingin hitobang ho mu jou hih jongle eihon tuni nikhon damna eipeuvin, hethang in hitobang ahin boldoh a, mipi kikhop uva pute ho jong geldoh a khangvai koi thei diuvin damna eipeu masan Pathen thangvah nom hen. Chule pute kiti le hin, hami ahin langa khong dingdoh le kilom ahi. Kichapang be lhan ahile houlim jong kihepon, houlim them jong kahipon, sei ding jong kihepon. Adeh deh a kipa ni hen lang vangset ni jongle pute phat lang kiti le mi jouse tamjo lhangpi a, ei kihi jongle, mi kihi jongle, mi kinai ti le pute phat jo hi. Houlim mi kingaicha ji ahi, kingainom behseh na hi, hijongle ken tuni nikho ni ma mi ngai thei ding le mi thei ding in jong houlim jong kabol thei pon, hijongle pute tia mi hung tun tah a kahung din lou hin tin, seikhel seival ma le hung kihet them diu hinte. Hiti gasei ta ding le aneo neo lai thu, Umbal Khlena kan chen khom lai uva kana hi kisei le kan sei nom ahin, phat hung sot mai thei ding hen, jong chu phat sot jong hen um thei pon, hijongle achom lam lam a kahung houlim ding hin tin, aneo lai uva chu Umbal Khlena kan chen khom lai uva chu kan vetna kahi le, tuni nikho a hitobang phat hi hin boldoh ding hin, idoh ding ahi, kan gel phah lou ahin, hijongle Pathen lungset in tunin tute hon hitobang kin anei uvin chule abon uvin Pathen phattheiboh jal in, ji nei thei, cha nei thei, chi ang hiuvin, ji le cha nei chi, an nei soh kei u hi kavetna kahi le, kakipapi mama uve, pute hon jong sei ding kahepouvin ahi. Hi, aneo lai toh isuh kah ahile tun tah hi amaho Pathen in damna peuvin, loi le pai nei soh kei hitauvin, chen sim soh kei ang hiuvin ahile, keihon jong kakipapi lheh jeng uvin, kahi lheh ima kithopi nang kabolpi jou hiu jongleng, kakipapi lheh jeng uva hin ahi. Hichun hethang teni jong Pathen in damna pen, hitobang kin ho ahin boldoh thei ho, anaote ho jouse, anaote ho hi ti ahi, lhadohna kin iman boldoh ho hi, ivetna kahi le amani chunga jong kapachatna sangtah kapen ahi. Lamsi jong, Lamsi kana ti jiu aneo lai a chu. Lamsi jong hi mi vangset ahi, tunu jong hi. Mi vangset ana hi in, na vangsetna ho chu tunin Pathen in namakho dingin nan kilesahna nikho hung hi intin, na vangsetna ho jouse chu Pathen in atheng nahin lebohna nikho tahpen hung hi hen tin jong keihon jong phatthei kaboh uvin ahi, napute uvin. Chujongle nanu napa um tahih jongle nahon khonunga hitobang nan boldoh u jong hi pachat umtah nahiuvin ahi nahi. Lamsi jong, nan vangsetna chunga, na in a chung ho jouse chu tuni, tua pat hin Pathen in phattheina boh intin, na umpi intin, tu makhoa vangset, hamset ti ho chu na chunga pan umda henlang, peso a me le phattheina le tidam ludam in na jui intin, na lhunna a phunggol changgol hin sem inlang, na u na nao lungtoh khat, chule lungtoh hung pang inlang, mi homtho, mi ngailut tah hung pang inlang, Pathen in phattheina boh intin, na lhunna, na phatthei boh, na phatthei, na toh phatna le na nemna ho, chule na thilbol phabolna ho jouse, ijakai a um koima ui bang hung jam intin, nama jonna sung sung jousea nang jal a kipana le mi phatsei le mi lungthim hung chang in lang, Pathen phattheina boh jing in nampi jing intin, nalhunna jong jou thing mang bang in hung mang in lang, nalim noiya natu nachate hon asun ajan in kicholna nanei thei minu khat chu hung hiu a dingin napote ho jousen phatthei kahin boh nau hintin, kahin seikhel, kahin ikhel a valam le mipi ho le Pathen in eingaidam tapeh ma phat chu tante. Khotol haosapu ama phat kahin pe. Tuni hi phat chang ding jong kakigong pon. Ahinla program kavet le, kamin ahung kitah pah leu lou le kalungdong thim in sei ding jong hi kahet pon. Ajeh hi naote ho hi Jangthang vang hi kahei pon. Ajeh chu ama hi nalenpi in ahitai. Isah Jangnom phai a khun achiang uvin, apa hi natong hahna hin, natong tong jeng in. Ahile, iti anu hung thi a hi chapang ho hi, ho chu hetauvin ti. Hijongle, aneo hi vam chu la kahepoi, neo tah tah, pit mit met, pit mit met. Jangthang vang hi ahile, aneo a pat na hi mi, apa Thangsen asei le, Jangthang chun jong ha chu aboh boh a galo hi chu. Keihon igai gai, ama chu le ma ga boh boh a lo chu ti. Chan geiya phatseh hi. Ahinla, ahung kipei, ahung kipei, ahung kipei in ahile, chulai a, chu hilai khu mun hi kisem te tia, Pa Thang le jong chun amang jong mat pon ti. Ken jong kamat pon, koima jong atahsan pon. Ahung kipei, ahung kipei, ahung kipei le lai a khu kan mu bol in. Ahung kicheng khom in, ginchat phalou ben hoila, meilhou khat jong kidou ngam. Ti lai jong chun ahung jina e. I Pau Thang le ni, hung jina chu, um dan kati le nomlou mong mong. Ipi lom lom a kikoi ham vang chu kahepoi. Hilanga, kachapa kom um tan, navui ding pa kom um tan kati le anom ji. Alai, alai, alai hen vei khat khat le chun hung jina e. Hitia chu hinkho hung kimang. Ahile Meitei toh hung kiboi phat uvin. Ain un ahalpi u tante, toh keh keh na hung jam in. Ahung jam lut tho tho in. Akei jong chun kalai, lainatna thu kaseipeh poi. Namai kha sela Meitei ten naton hola, hiva nahung jam lut. Um in kati lai na um nom e kati na. Alon jim lou tahe o, ati. Hiche chu ahin. Ajeh chu chapang ho neo lai a hi apan kihinso theina ding ati ham, ipi ding ati ham, apute na ati ham, langa hi abang tho doh. Keiho insung hi, keiho phabep khat bou hi katheng uvin. Katheng uve kiti chu, Natjang gam a hung khosah te ahi jeh chun, keipa te ho hi aneo lai a hung kimal le doh ahi jeh chun, Kipgen chanu a jong pon. Chapa lhang pumpi a Kipgen chanu jeng, Kipgen chanu pum toh a tou phau hin. Ahita pute Kipgen ho jong hi kaha kichat ji lou ta chu kah le. Nachanu hu ja kitou pha tia hi kei hin. Kiletsah ta thu kan sei ji la. Amaho jong ma thei di poi pute jong. Ajeh chu nangho jong na kitong uva. Ahivang Pa Thanglet thina alhan chunga apu pan asei deh deh chu. Ikut kibol thei le kanop leu ahi. Kajon dan u na, pute Kipgen te kajon dan u chu. Hichan gei chu ahin. Tuni chan gei jong ingailu jing nalai uvin, pute lang jong. Tuni hin hiche lang chu isei nom u ahipoi. Isei nom u chang khat chang ni amin, tuna isei diu hi. Na upa hina le haosapu hina a kasei nom chang khat chang ni amin. Kei kit chunga hi kavet na le mihem inchen a hah pen chu. Acha anao hung kinungle a in a um kiti hi mihem a dinga jachat um tah le hi nom umlou pen khat ahi. Ti chun Lamkhat jong hi phatah a tua pat a hi tuni hi kalhah ni u ahitan, keiho insung mi nahi tapoi kiti le nala set ding ahin, hijong nahilou thim ahitai. Ajeh chu numei hi akilhah teng le, nathi jongle najite insung, nadam jongle najite insung, najite insunga kingam ding le najite insunga kisah lut jat ding ahi, tuna hi na upa in. Anei lou jong umlou hela, abol jeng ahin. Satha masat meimei bol ding atin, kei hi kaha nop thim pon. Tulai kin jong hi ha bol behseh le, sum aliu te. Tilai khanga chu kichen dan hile, tengnoupal ho jong chu nakenga nahung diu. Jan khat lut le, jan ni lut le. Chu nakenga nahung uva hi, va hi kitui ni alou sa kitha nahung diu hin. Jan ha gari ahin puidoh jong chu anempen a kaisah pi le 30,000, 40,000 man hi chu. Ahile man jong chu tilai, tulai khanga din ima eipui. Man jong tamtah nan pu kit uvin. Kei chun loupi kasa chu. Athu kajah toh abah le, ijong hin po hijongle. Ikin, ikibol ahile, ikin kati chu, ichanu te, inaonu te hi sa kithapi doh ahile, akinah e ti pa hi, kei keipi khat jong ahi. Nulam jong chu chom thotho ding chopdoh sah ding hi. Kitha got kit ding. Tuna gan kitha jat hi tha kit ding. Hichu sumselna ahipoi na, mihem in ipi ito diu imasang kei lou beh chu. Inu te, ipa te hon jong la bol jou lou. Tu khanga hi eihon ibol u ahibou e. Kei neo lai chun kani te khat hi sa ahung kitha uvin. Vohchang chu neo lou pi chu, lin neo chu tuk nga val den chu, thinglhang vohchang tuk nga val lou chu, alhing seh ne ta chu. Ahile, amaho cha chun sa neo hi ipi neo hung jong kahe poi. Keiho an kaneh ding phat uva chu sa kiti mama umlou. Anam banga kija e. Hichan geiya chu gol lui in customer ja chu achepi u ahi na. Hahsa tah a ana bol e. Hiche bol jou lou jong chu um nalai ahi. Tuna Lamkhat nahin, Jangpao hin. Nangni hin hampha hon hin. Na upa hon hi lungtan thim phal phul jongle. Thil khat agel hi. Agel se hi chu. Hiche chu ken kapa ta na pasal hi chu. Pasal asei, asei lam, asei lou lam helou ho chu ken ho jong kakihoupi nom lou chu. Lungtan thim a pasal in. Ahivang a natoh jo angai ni. Ken jong kachepi hi, koni jat sei jongle bol dinga ka decision nei het na hi, ni bol lha jou hi ve ta chun. Hiche chu ahi. Ajeh chu mi lung i ding ahilou i ding igel jongle, nilhah khat kakihou vang chu apoh jat jat hin phulam chu apoh diu chu thupi hi. Man ahi apoh diu chu na. 1000 an bol lam man, 10,000, 1,00,000 an bol lam man, ipi jat hin bol lam man ahi. Gollui lai vang chun keng bol lam selpi keng ding cheh cheh ti ven chat pa. Ukhrul lang peh peh a cheng. Kamsang tah tah a cheng hon jong. Tei cheng a mo hung le chu kaneo mang mo an ke in. Silon koi lu chu. Kati a. Kei chun lampi lah nga khat an nam kati lan kai mong mong a. Kai lu jal jal jing min. Hiche khang chai ta poi tu khang hi. Christian khang ahi a chu. I bol kham kham a lunglhai te chu Pathen in phatthei boh e. Ti hi ken kasei nom ahi. Tale kei deh deh hi. Kholmun hi isa a khu kana chen ahi. Hilai khu kasat masanga hi. Va, kate, kate. Kanu le kapa chu chaga ahin. Ima nabol jou behseh lou na. Na keiho chu bu kana neh uva in hin sa ham ham. Amani hung thi nung tah chun, nani kahi, naiche kahi, nati tama, tama. Ipi vang nam. Ahao dan a la chu che va na te kum lhun phat kabolpi lai ta chu kasei, kasei, kasei le. Kabol jouvin kana chu avah dan dan chu kana vah dan dan chu. Hiche hi ahi bou ve. Mihem hi navahna khat ikibol doh a, eiman ikibol doh a, ilemna pa chu sei lauvin. Pathen in hiche a chu einungpeh kit mama ahi bou ve. Ahi ti jeh chun tuni jong hin, mankhum te ho, nangsa tha te ho jong la, adam e ti hi ve. Hisang a tamlou chu Pathen in Pathen aboh diu ahi. Tale naonu jong hi. Langkhat na chu, im le sei kibang ahi, neh soh kei ahi na. Vau pu nao ti ho toh kicheng a ti ham khat chu kana je kha e. Thailand a khat film tho pa pau pu sopi ho khat toh kicheng a ti chu kana je kha e. Ahile ama jong hung ngel na. Lamlhing se kitha hin ahung ngel na chu cha in. Ahung hon na. Akal, akal chu vei mana manga ti te son ahi jeng in na. Aso sam talou. Ho jong kihol thei lou, kol ho na tha ham, eimi ho na tha ham, sepai ho na tha ham jong kihe talou. Ahi chu chu ahi in. Kati chu hiche jeh a chu nol ding kati jong ahi deh poi. Ahung gamkon la ho ti tang kati. Ahung gamkon la ho hi Tengnoupal mi ahiuvin. Tengnoupal lang mi ho hi kei la ja kaja chu. Ipi dinga kaja ham. Kei jong kanu hi Mate ho ahi chu, Tengnoupal hi Mate kho ahi kati a. Kamo aja jeng nai ve. Mate lou jong na chen mei thei ahi na. Ahi chu ahin, tuni hin. Kei jong a upa hina hin kakipah tajeh in. Khosunga thina manna um teng le ka le ha, kana mauna ahin. Tuni ho tobang hi i ka soma ding uva chu agilpi hita chu. Eiho tohlou, tohlou lou chu thuchom kahiu tin Meitei banga, truck truck a thil poh ding jong kigong pou tin. Ahilou le, a in nei ten jong. Hichan gei kabol lou le, ahithei poi tin kei jong bol pou tin. Akham kham a, ibol ho hi Pathen min loupina dinga ibol u le, tua apom u, itute ho hi. Khang khat keu ahipoi kichen kiti hi. Nangni khang seh seh ahitapoi. Tua hi Pathen lungset in nangni nathi nung hon jongle, hia katute ni amel kamu te ho hi. Akhang khang a katute avi ta chu amaho thi tokah a. Eiho kasom le eiho thi che dan hi agil dan te khat chu hi aum in ahi na. Hiti ahi chun kagel toh chan in. Tuni na kitong hi nisa mang chu sana in. Tuni Tengnoupal lang hon thu lang na mel tin na khulanga mei na kiti ti sang vin ha thu in thu vin a tuni. Tengnoupal chu nipi lai jong le abang ni khat le iche le chapa. Itil to kin mang di sana. Kiu me hi. Dap mo mo bu. Hichan geiya chu gamdap, gamnom, gampha. Hiche gam chu ito phau hin. Ahung kitol, ahung kitol in tin laiya district headquarter hin amapi. Ana pumang kei uvin Chandel a koi uvin. Ipi lamkai a ani ham jong kei poi. Tun jong district creation ahung kit jeh in, Tengnoupal district mama ahin. DC jong nei tauvin, hilanga hung kon ho koma kasei nom chu. Teng no pa tui don ni jong kim jou poi kiti vang na bol ta lou diu ve. Teng no pa la chu tui don na ding jong mu lou chu. Lhun na ding jong mu lou chu. A thu ka ja e ke vang ka hi pha poi na. Hiche ahi Naga ho jong engset tah a chan ding lai chun pi hi. Tun bol kit nu le hoi a chun pi ding ham chu ka he ta poi na. Ahivang a chu, ahivang ka sei a, mate tupa ka i a ka dei dei kan sei hi a, jo khat la ka sei khel jong le. Kom chu va ni vo nom le, ni la lang le ni vo na vin ate. Ka kipah mong mong e. Tuni hin, i thilgon ho jouse jong. Ahi chu Jangpao in atam poi, ati uvin. Adam lou chun sum hoi a hol ding ho, a hol na ding. Upai um lou. I luchang nat bon le imacha kingaito thei lou, dammo na len tah khat po puma sum hoi a hol ding ham. A sopi a u nao ho, a phungkhai chanpi hon, nangho pan jeh uva hi, tuna hi i lolhin u ahi tin ka la in na. Nangho jouse chunga jong ka kipah in, tuni hin sei tam ding jong ka ha het tapon, sei sei lang ka hepoi ka ti vang a na, ka sei thei ding hi. Kikim nun bel khat hi ka gonpi hon in na. Hung pen tin i naonu lhahna in, ama mong mong in a khut na kilah in tin. Japi u, ka lut jang na. Hung ki hung yon in. Helong khun nga o lim jong la dia hi. Ka kipah e. Ka sei khel a ma le. Mipi ho jousen nei ngaidam un, hichan chan tang e. Phat aban na chai, na chal pei pei kit ngal uvin tin. Tuin, nulam ho phat hung hin tin. Nulam ho phat ahung kichai le, insung mite phat hung hi ding hin cha, insung miten houlim neinom ho kigong sa ni um dingin kahin tem uvin, tuin nulam ho phat kahin pe. Kipa umin, Pathen in ilungset uva, gal le tol nei utin, muntin gamtin a genthei jeh in, hahsat jeh in, galjam ahilou le hahsatna toh a thil tamtah um jongle eiho insunga hitobang thilpha, ka naonu Hahat satha thei dinga Pathen in damna eipeh uva mipi ho insung mite hihen lang ahung khom ho hijongle kipah tah a ama sathana eijao thei jeh uvin Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hin nulam hon jong thilpha, thilhoi tamtah kabol nom uvin. Ahinla, hiche chu kahin bol jou pouvin, tuhin, aman adei lhen ti di dan chu donlap khat toh ponbe khat kahin gong uvin, hiche ponbe chu hesin hung vepeh intin. Amani jong dammo veisetna a konin Pathen in damna pe hon intin, maban lampi a ahinkho lhung kei in Pathen in damna pe hon intin, sung nom Pathen nei. Nulam ho um sunsun hung uvin lang, amun noh lheh jongle hiche hi gapedoh hitin, chule sumval jong tu chunga finance diu a ding lhilhing in hin pedoh intin. Hiche chu keiho phat kichaina hung hi hen o. Nulam ho hung uvo, a um um. Insung mite phat kahin pe. Lang ding jing ing kati. Amasapen pen in, tuni tarik 23, alha 5, kum 2025. Program hi tunin hiche kimangin ti ti lunggel chu ana kinei poi. Ahinla Pathen phattheibohna jal a chu hapta ni sunga chu hung kigong a program hung kimang ahin. Hitobang nikho ho mi tamtah in mu nom henlang mu thei louvin um tan tin. Ahinla tuni nikho a tarik 23, kum 2025 tuni a nikho ho mang thei a Pathen tui a pat a eina chingdoh a, tuni chan hinkho eihin phasah kanu le kapa, amasapen in kajana kape masapen in ahi. Hahsa thouvin ahi. Tuchung hiche program kagon a kipat hin katahsa jong hahkit a kia dingin. Ani channa tuni nikho a hiche program ahung umna dinga ahung kon masat uva tute titang kating. Ana vaihom, ana thusei. Phat nikho alhin masanga eina molem a kapate ho thum, amaho jousen jong tunin hin veu henlang hile kipah uvin te tin kagelin, amaho jouse jong kajana ani channa kahin hi. Athum channa a hiche program kahin gon lai tau va, phat chomcha kigong hijongle khosung hin tungdoh ka u ahin, aban le sat le lhang a kanaote cheng, kapate cheng, tha le jung a ahin, nei le gou a ahin, sum le pai a ahin, eihin lhaipi uva tuni nikho hitobang custom thupi tah, amin pha maimai hilouva, amun le phat ilhun thei jal uvin, kanaote amin chen phajou pong kating, kapate jong amin chen phajou pong kating, kanute jong amin chen phajou pong kating, hitobang loi le pai hihen lang, ka u kanao hijongle loi le pai pha eipeh a, nu le pa eipeh a, apha eigon peh a Pathen kathangvah in ahi. Tunin hitobang program ahung kigon a kipan hin, anikho ding hi kei hin kana gelin, kanaonu hitobang a atehpi, atehpu, anu apa, alhunna amajon, aji, chule Pathen in phatthei aboh ajon pate ho in ahin sei tan. Achan ho program gongdoh thei ding le program molso dinga ka um chu kigel le kakipah mama jingin. Ahivangin la, anikho ding hi kagel a hi ahile, kei dingin hah mama jingin. Tunia touna nunglang a ong kapate ni, gel hahsa kasa in, hijongle pute phatna, kaputen phat neilahpeh uva, pate phatna, insunga kapate lah dinga kapa neo penpen ama chang um te jongle, Pathen phattheiboh achan a tunia achannu vangthumpeh na dinga program te ho, janlhah adamlou thu kaja in hahsa kana sa in, ahinla Pathen in damna eipeh a program ho alo thei kit jin ama jal in jong Pathen kathangvah in. Kanun cha numei li anei jin, numei li in sata tu chu hi achaina hung hitan. Kanun vang khat cha mu pon, kapan thum ana mu in, tunin kei kalunggel thom hao lheh jingin, ajang lheh jingin. Ahinla, kanu, keima nu mong jao ti hijongle, kanu te lah a alen penpen. Kanu lam tuni in stage chunga ahung tou thei jin, ama jal in Pathen kathangvah in. Nute thum lah a tuni a kanu ajao jin, kalunggel chu themkhat chu anom dom na in. Kanu jong kipah in tin, amlou nu jong kipah in tin, ahung theilou nu jong lhase ponte tin kagel in. Ahinla pate li lah a, asot jong hipoi, ningkum a kijom thala kapa ten eidalhah vang kei a dingin ipi gong jong la hahsa thouvin, kei a dingin anop nam poi, ahinla kanaonu hitabanga lhathei a kaumna chunga, ka insunga dinga ka upa pen, ka sating lhunna, ka upa Thang ama jong ahung jao thei jin. Ama jin jong Pathen ka thangvah kit in. Hitabang nikho hi kipana nikho tah ahin, mi jouse a dingin. Kei jong ka kipah mama jingin, kipana val, ka kipah val jeh jong hin tin. Phat le nikho che dan jeh a jong chu kei jong ka lunggel hi emotional khat ana hi kha tan tin, hijongle ahung vaikon tute langa ka u te dol, pa te dol, ahilou nu te dol, atehpi hihen lang, atu abe hijongle nommo in isahpeh lou diuvin Pakai min in kahung taovin, temna kahin nei jin. Tu chunga hi bolkhel, alhinglel, alhasam tampi ahung um intin, hitia jouse jong ka naopa, ahilou le ka upa, ahilou le ka pute ho hin eingailut jal jal lou le eilungset jeh u le eikhoto behseh jeh uva hitabang program hi agangthei pen a eihin kou u ahi ti hi tuni a hi ka bepa in seinan tin, ka jolpa in hijongle kei in themkhat kahin la nom in hilai kah hi themcha khat hin nung sei inge kating, achesa, amolim tasa, ka pate ni ahin, ka pate ho thum ahin, adam lai cheng ahin, thu hi themkhat hin nung la tang kating. Chule ahung vaikon te ho, be langa hin, tu langa ahin, atehpi ahin, nuneng nahi uvin. Pate hon na vailhah nauva chun, tua kipat a lha thum sunga keng ding khat toh, thilha dah toh nahung vaikon ding ti ahin. Ahinla hiche lai a chun, eiho kah la communication neo khat ahung hoilou themkhat ana um in, eijong ajon ka u nen seina in, mi lungtong a kihi in, seidoh da tang kating, kam ngailou kana ja kha jeh chun kana lunghang in, bepa kana phone in, heu, lungset tah in hung kon da tauvin. Ka pate cheng, ka u te cheng in na vailhah nau hijongle, a upa kei ka um in, ka nu um te hijongle, ka pa damna lai jin, ka u ten na vailhah nau vang chu tunia nahung vaikon le kin ka accept talou ding ahi. Amavang Pathen phattheiboh chang hen ka naote ni, numei khat le pasal khat ahin nei ni ni le kahin kou jing ding ahi kati. Hiti lhon chun, tuchung Good Friday ni chun, ka naote nin cha numei khat anei tai ti chu hilanga, ka prang langa thu ka ja phat in a unu ka kipui in gari a ka lhai jel lhon in ka mit tah ka ga mu in, o ka naovin chapa khat anei, tun chanu khat anei ta hile, ka kitepna lhing tan, ka pa masanga kana sei, he pa, ka naonu hi tu chunga hung talou ding ahi, sa ka tha talou ding ahi. Ka u te cheng toh, ka pa te cheng toh, na sei chu kin ka cancel ahi. Ka nei noise ve tin la hi uvin. Ahivangin Pathen lungsetna, chanu chapa anei ni ni le ka kou ding kin ka bol thotho ding kana ti ahi. Hiti lhon chun ka mit tah ka ga mu a, chanu melhoi tah khat anei na, chapa khat le chanu kimsel a anei tah jeh chun, amun ani lhah mama in ka phone in, na hung diu ahi, tunin na chanu, na tunu chu kin ka mit tah ka mu ahi tah jeh in, nangho po le po lou kati poi, ka pa, um talou ka pate thum in eidalhahna ka kamcheng ka jui ding ahi kati a kahin kigon a. Hiche a sum le pai hihen lang, kahin sei tan nei le gou hihen lang, tha le jung hijongle, eilhaipi ho jouse avel in, Pathen in ka naote cheng, ka u te cheng, ka tu ka be hihen lang, ka pate cheng hihen lang hijongle, avel vel in, na chapau, na naopau, na jolpau, na pupau, nei ngailutna jal uvin Pathen in ale jal jan phatthei naboh hen lang. Tuni in, thil kibol ho jouse hi ka kipah in, lolhing tah in kichai tauvin, amavang, amasanga chun hin sei kit ing kating. Athu kahung diu ahi ti Friday nilhah thu, Saturday nilhah thu hung lhung chu, Saturday nilhah mama ka pate cheng lai ka khom a, he pa hitin bol taute ti chu kahung kisei le, hapta ni sese gap ka nei jin, hapta ni sunga ka kigon gon nai hi ahile, athu hung kisei phat chun, ka pate cheng in jong ahe, eimu soh kei u ahin. Ka kihou ding nilhah hin ka pate lah a, ka pa hi ahung lhung tan ahile, kot phung ahung gei gei chun, Kapa mel hin kamu tan. Athu chu ahung ging tan. Kadim ahung na in, he pa tou kati chu. Kan kote changin meeting kouva. Bu hung kinen tem han bu aneo ven. Kapa nei ho chu kajan kathal nga kathu jing hi sofa chunga. Abanin ka phone hungin phone lang ching kate kakhup in kachu kit tai. Kakihou uvin thu chu kichai. Aji at ma pe pe nin hospital kakivetsah tan ahile ka BP ana low tai. Hahsa mong mong in. Ajing in kache kit in test ijakai kabol kit in kalal mama jing in. Khocheng kichai chai le kachapa aneopa hung dammo kit pai pai in, baby hung dammo in, anu hung dammo in. Mi li kakitol uvin program imacha kagong thei tapou. Gancha jong kahol thei tapou uvin. Ahilou le ni chen pon sil jong kahol thei tapou uvin. Anu jong janhi a chu jilko kaladoh pi tu mi hung lhung dei tan tin janhi chun typhoid ahi in lou kakap chai jin. Mangneo chu khatvei ni ni, vai a chu pung 10 a recharge an bol hospital a pon. Hiche hin tunin tu le be hi hen lang. Ahilou le alhai le avah le ho hi jong le. Kalhinlel na jouse u hi. Insunga lolhinna kasam itoh diu pa hi. Pathen in phatthei eibohna pau hi. Keiho a dinga doulelna, pohnatna, ana um kha jeh ahi. Tunia alhasam tamtah um hen lang jong. Achan le ho, avaihom ho in. Pathen mina neihetthempi diuva tunia mipi lah a kahin kiphondoh e ti chu kahin sei ahi in. Tunin kasei nom pen thupi pentah chu adang ahipoi. Kanaote cheng hi satha hi kabol in kabol soh tabang ahitai. Milainu te tang kati ani nanu vang hi, nulam kachoppi naipon. Aneo jonu nulam kachoppi, alen jonu nulam choppi lou kakoi jong hi lang khat na. Kagel a hile, kakioimo e. Hihen lang hijongle pate ngaisah le request dungjuia chu. Tu chunga hi nulam jong kachoppi ding, ijakai kachaipi ding ahi. Avela kapa kamcheng, ahiloule kapa teu abeicheng ho kamcheng. Kanung seithei talou deu dinmun ahijin. Tu chunga hi kapa te ho cheng, atahsa melin atounau mun ong tu jongle lhagao vin jao nalai uvin ti kakipah in. Hijeh chun nangho dinga lolhinna ahi a, keiho dinga damtheina hitheina dinga tuni program hi aganggang a nikhat nini ka eigon u hin. Ijemtia tute lang ho jong, ahung vaikon lang ho, ka u ka pa te ho jong, gancha neo diuve, alen diuve ti jong nei naseipi lou diuvin, kabol khamkham chu va nei lunglhaipi diuvin Pakai minin kahin temu ahi. Achaina geiyin kavailhahna nom pen tah chu ipi ham itile, Lamsi hi Lamkhohat ahin, tunin amin lo te lah a, kanu te lah a tahpen, kanu Hevat jong ama jong ahung kalsongin, ama jalin jong avelin Pathen kathangvah in, Pu Telse Kimsu Kejin, chule katunia kavailhahna nom pen chu Lamsin nahet ding, nanao kavailhan jong ipi kavailhah am, na u teni kavailhan jong iti kavailhah am, insunga inu vin eidalhau ahitan, ipa vin, ahilou le inu le ipa in, nei le gou in mun lei beh neocha jong eina lamdohpi pouvin, hijeh chun ngailutna sangpen a kasama kavailhah u hi athupi pen ahi. Hiche kabol khamkham uva nalunglhai diu ahi ti kana vailhahna ahi. Insunga mi tamtah te tulai jin mi akilhah ahile, sana bilba kisempeh in, ahilou le an neipu van le, van pha van hoi in availhah in, ahilou kanthong almirah availhah in, nei le gou tamtah in availhah in. Tunia ken kabol ding thupi chu hiche ho chu ahithei ahipoi. Hiche ho chu kanthong jong sethei ahin, sana jong mang thei ahin, um le bel jong sethei ahi, leiset jong sethei nalai ahi. Asethei lou penpen dinga kavailhah nomna pen chu ipi ham, na u te na nao te kavailhah bangin, tuni nikho a kanaonu, inu in taigui a eina hindoh khompiu kanaonu Lamkhohat kavailhahna nom pen adang tampi seipong kati. Naphung channa a naji naja ding, jingkah nilhah sea naji a dinga taona naman ding, jingkah nilhah sea naji, na insung, nateh nakhang, nanaote, na ute, avaikon ding jouse neh ding enhona napan jing ding. Aneh ding u hi nasondoh tengle Pathen henga Pakai, hiche ka enhon ding hi, kaji kacha kateh kakhangin aneh a damsel a tha le jung aneh a, office a che ding ho, lou a che ding ho, bazar a che ding ho, damsel a tha le jung a pat a, nilhah ka an hon ahung kile uva, in a ankong kaso khom thei din Pakai phatthei neiboh pin, hiche nasuhmil lou dinga tuni a kanaonu kadipna ahi. Ani channa kasei nom chu ipi ham tile, nilhah teng, mei nati a, an nahon ding teng le, Pakai ka insung mi neh le chah sem a kapan thei, nang kathangvah in ahi. Hiche ka an hon ding hi, avaikon doh chengin damsel a, dohkhang chunga kaneh khom uva. Jan teng thi melpa kacholdo teng u jongle, jan khovah nangman neiven uva. Jingkah ka an hon kaneh kit tokah seuvin Pakai phatthei neiboh pin, nabubel chunga taona hi nasuhmil lou be dinga Pathen mina kadipna ahi. Hiche ateh akang a u anaovin jong nasuhmil pi lou diu. Na u navailhahna, phatthei nabohna hi, sana dangka jong ahipoi, amang thei ahipoi, hiche hi nasuhmil lou ding ahi ti hi. Phatseh a neina vailhah, neina hetsah pi jing diu le, neina taging pi jing diu va Pakai mina avel vel a temna kanei ahi. Chule, athum channa kaseidoh kit nom chu ahile, tuni nikho a hi kapate ho jouse, ka ute ho in ahin sei tauvin, maicham Pathen henga lhandohna anei tauvin. Ahung vailhunna a, atehpi hi inlang, atehpu hi henlang, a u anaote jouse jongleu chun, tila sa katha masang uva chu, ipi ham mitsin khojin boina um henlang le iboi diu ahi. Tuni nikho vang hi mitsin khojin ato jongle iboi talou diu, nami u ahitai ti chu pehdohna Pathen henga minister pa kapa neo in anei ahitai. Ka upan jong vailhahna hoitah anei, kapun jong vailhahna hoitah anei tai. Hiche hita hile, tuni nikho hi kanaonu hi, henge, chena themna neilou ahi. Mi lhasam ahi ti jong hi ihet ding. Ahivangin na insung mi jong ahi teng tale, ache jongle nangho a hung hi ding ahitan. Angol jongle nangho a hung hi ding ahitan. Alhasam jongle nangho a hung hi ding ahitai. Amavang ju nei thei le, cha nei thei a, cha le nao hin thei a, a insung miten kana sindoh tauva le, tua kipat a thi chan gei nasin thei lou uva le, nangho le Pathen kikai ti hi kavailhah nom in ahi. Iam tia kaseidoh be nom chu ahile, ken vang kanaote cheng hi kasei hi. Ajiteu cheng cheng hi, kei jong Pathen jalin kapate cheng judon khamthei bol koima aumpoi. Sopi pasal ni kanei jin kanaote ni jong Pathen jalin khamthei judon aumpoi. Kei jong tuni chan gei jin khamthei lang ahin, judon sava ti ho hin, koima chan jong amit na eimu khalou, ana ja vang um di. Ahivangin Pathen jalin tuni chan gei tabang ho hi insunga umlou ahi ji hin. Insunga kinao vin nati, kipho vin nati, ajeh chu insung khat nahung hi diu ahitai. Amavang, iam tia, jukham sava jeh a insung boina hung um uva ahile, kanaote cheng cheng hi, navailhah uvin kating, Pathen min pan in kating, ipi sei jing jong uleng, ju le sa jeh a insung boina hung hi uva, insung nahin le kalhah ni ni uva ahile, chuvang hi kanop lou di ti hi Pakai mina tunia kaphondoh ahi. Hitoh kilhon a chu kanaonu in nasuhmil lou ding. Najin ju adon a le ju don louna ding an ngol a taona nanei ding. Naten ju adon a le ju don louna ding an ngol a Pathen henga natao ding. Ahilou va le nanaopan ju adon a jongle nanaopa ju don louna ding an henga Pathen henga taona nanei ding. Ju don toh nakina ahile nang chunga mo, nangin mo jouse nakipo. Natao ding. Mo kiti chu leiset chunga houbung ahilou va hile, ipi ham mission lentah tah in. Lhakhat na asom, alakh, asenna missionary achop ho sanga thupi jo chu numei ajineina insung semtup ho hi vana achan len jo ding ahi ti hi tunia nasuhmil lou dinga kathum ahi. Tunia nathi chan gei a dinga missionary a kachop nau chu sana jong kape pouve, dangka jong kakanpeh pouve. Hepa neo hin, he u hin, he pute hin, navailhah nau chu leiset chunga mihaopa nei jouse sanga haona jo le minthanna jo ahi ti jong nasuhmil lou ding ahi ti hi avel a kahin seidoh nom ahi. Ipi henlang hijongle, tuni nikho in damsel a ikimuto uva, isei isah ibol jouse hi ngailutna jal a ibol u hin, kilungsetna jal a ibol u hin, ini seikhel, ini bolkhel, ini tohkhel mo jongle Pathen min in kingaidam u hitin, masanga Nateh toh nakilungto louna, masanga namou toh nakilungkhat louna aum ahi jongle, hitoh jouse chu tunia insung miten kavailhah nau le, lhadoh nau vai, nakilungto nau jou a ipaten ansei banga nakimelchih jing ding ahi ti hi kaseidoh nom ahin. Tuni nikho a custom dungjuia ken le, ahilou vai le, thilpeh neocha cha kan nei ho hi. Hoimo ta in lang, hoi ta in lang, ching ta in lang, ching te hih jongle chun, keihon kavailhah nau hi, mi u nu khat hiding le, papau jong, mi upa nahina a, na nupaten, na inneipi hi, kavailhahpi nei tauvin, amavang, insung mi toh kihoutona bei a, unu upa hina kakanpeh ho hi, neocha khat cha hijongle, kathusei u hihen lang, thilkeu hihen lang hijongle, nakot phung nakallhahpi a, na inneipi mun chu ama nanchenpi ni ni le, papau hi ka u kachunga lunglhai lou ding ti, namil lou ding ti kahin seidoh nom ahi. Hiche toh kilhon a chu, uncle song cheng cheng in jong nasumil lou ding u. Ijemtia amani hi, hengin jong avel vel in ahung e, ama chu, Pathen lungset in kholang peh apha ahi. Tahsa sei dingin jong chihna themna kei ho sanga hung ching jo them jo ahi. Ijakai bol thei jo in tun naote ho cheng jong naching nathem soh kei uve. Ahinla, hiche na unu hon le na upa hon hi, ijemtia nakihouto chan uva, achoma cheng dinga naho cheng cheng nabon uva kinoptona, natu nabe toh kinoptona neilou uva, nangni nahung kinchon hon a na insung nandalhah ni ni hon le, ka u te kot phung hi kanung kallhah hon thei lou ding ahi, ti hi nasumil hon lou ding. Achaina kei jin, hilai a nahung ding hon teng jongle, natehpi phal louna nahung nung hon thei talou ding. Ahilou ahile, nanaote toh kihouto louva, nanung sanga nahung thei hon lou ding. Ijemtia, insunga kin le program kanei ahile, nahung kalsong diu hita, kahin kou kha ahi jongle, atehpi hihen lang, anaote hijongleu chun, lungset tah a nahin phalpi diuvin Pakai min in kahin tem. Kakipah e, kasei nom chan chu tati. Tun, insung bepa phat kahin pe e. Nisa chu sa lheh jengin, ahinla, eiho chu nisa sa le nisa sa itiu, goju le goju itiuvin na. Ahinla tuni Pathen lungset na program te ho lolhing tah man uva nisa sa jo hi Pathen phatthei iboh chang jouvin ahi na. Chuteng le, tup din ka dinmun pen in, chang khat chang ni in sei lang. Ima jouse seibang khai umlou dan in kagel tan na. Thu hi avel in jong kiha sei ponte, jou khat le mi seisa sa sei ahin ti kha uvin natiuvin. Hijeh chun seida tang katin, sei ding jouse ahin sei tauvin, maban joh hi chalpi taleu hen hung phan tin na. Chule tuin, insunga konin, ahung gam konte lang ho, thilpha bolna khat ana nei u tiuvin, ahung gam konte jong gonsan um uvin lang, chuteng le, langa in nei lang jong gonsan um leu uvin lang, min list kahin kou dungjuiya, sat sat iti diuvin hung kitem uvin ho. Thilpha bolna ana pan u tiuvin, Pu Seikhahou, ama, pon khat hung lahpeh uvin tin, hung dingdoh le phante. Ngailutna thilpeh ahi. Abana Kimthempu Reverend Seilam Haokip. Kimthempu vangthumpi pen ahi, ama alou thei lou ahi. Kipa me, abanin, Upa Paokam ama jong hung le phante. Abana na kigong dingin, Mangminthang ama jong Senpu. Abana Mangminthang. Abana, tubul langa, pasal lang joh in kouma sangin a. Thangkholen Haosapu. Hoiya um am? Ahung gam konte. La thei khat hung lahpeh leu chun kipa inte. Abana, Khaithong Bepa. Bepa agam konte langa. Main point. Holmo dinga um am, ahung tai. Hung tai, hung tai. Abana na kiging dingin, Thangkhopao apa. Thangkhopao apa. Hung tam. Lahpeh thei um na kho pon. Hithen ama man kisan thei le na. Oh, damlou. Oh, kholou. Adamlou chu kilou ram mi che thei lou na. Ahile, Gogo tucha. Hoiya um am Gogo tucha? Abana Thongthang a upa. Gogo chu hin kou doh vo. Gogo. Hin kou doh ven lang. Thongthang a upa um am le? Amani a hin holdoh ven lang. Ita jingkah a kipat a ama holna kimatha tha jing ham? Thangkhopao a kin neipa ana kou phot diu te. Tu chunga kin neipa he. Mopa ti di dan he. San play, nang dinga thisan phal nga pang pang kai ti vetsah na he. Ajo ai holmo te neo chu hung hon nai lou ham? Gammang nalai hon ham? Hung hon nai lou na, ahile abana Gigin anaopa. Gigin anaopa. Ma ham. Seilengam anaopa. Oh, Jangkhothong, oh. Mi upa, a upa, a upa, Jangthong a upa. Seilengam anaopa hung ta, ta chu ham? Oh, okay. Manggolal anaopa mama. Manggolal. Manggolal anaopa. Abana Lalkholin anaopa mama. Lalholin ham? Oh, Lalholin dan e. Kum 80, kum 90 pha a pat a mi imi jong neo khat chao ji ta. Tuna bana numei langa na chal kit u tivin. Ngaineiling Tubul. Hung doh lou ham? Ngaineiling Tubul. Nung langa pat a hung khui la kilom e. Sathi ang mat le lun nalai e. Bumal ho ang mat le lun nalai e. Abana Veizalam Benu. Changcha San Play. Nang dinga thisan phal ngama pang jing kahi, kiheimil pou te, tina ahi. Veizaniang atepi. Veizaniang atepi na ma. Kan jep thot nalai ding em, beten kido ano. Na nunga lai sang na hoi ja tai. As na nung langa ve hoi ja na number an hol na lai deu he. Lamkhohat Kinnei, pi mo. Mounu, Kinneinu ti dan he. Pahsan in in jem vo maya. Na size ta kitoh chan, na color toh jong kitoh chan e. Um te ta kan jep be na lai deu he. Ahoi se le. Lim kilapi lou ding na pa mai e. Veineihoi, boinu. Mounu ham. Mouchan khompi ham. A mouchan khom. Thithem. Thithem. Rochat. Ipi ham, Jongchal he Rochal ham. Rochal. Ipi pao jong ham, no lang ka he. Jan la chu, amai va sante kamu le lai kamu doh ta hem na. Lhaineilam. Chanute. Lhaineilam chanute. Ama jong ka vet dan a, kya karega kiti le kilom jeng a. Koi baat nahi, kuch kuch hota hai, dil to pagal hai. Dil deewana hai, maine pyaar kiya hai, ta hai. Tinnu, ipi ham chu, Tinnu ke, amaho pa mama kiti chu jang ha. Tinnu chu hin te kati le, nei pe pe na ha. Dosto, kiti na la, kisa le kilom. Hello. Lhingneiva. Chanute. Ama hele kilom hela. Kei chu la hung. Hung potdoh uva pat a mel ka vet la. Hiche chu. Dina ka din vang la ahile. Ahung jouse tuni, ahung program a, hung jao jouse, nabon uvin jana salam kan pe uvin, chuteng le, koi hijongle, ahung jouse, en ne lou, en kam hei lou a, ikile lou ding uvin, ikitem kit uvin, ajou lang teng jongle, sei ding, bol ding umlou, abang cha ken tu dinmun pen in keima phat, ichan chun hung kichai phat ni, sei kibol keu, kingaithem u hite. Tuin, ahung gamkon ho, phat kahin pe e. Tuni, kipa um toh, nikho, eiho dinga. Custom neite hijeh uvin, ibol u hi bol lou thei hilou. Khankho, ahijeh in tuni hin. Kipa thusei louva, dalhah ding kanom pon. Hichun, tuni pute tile. Ina nomte ho. Nachung jouseuva. Nabonchauvin kipa thu kaseiyin. Adin, tunia kipa thu kaseina. Achompen secretary lang. Chua min kigit, Pu Reverend D. Seilam Haokip, ama hi kei tabang hin, insunga neo jope hin, kei hi neo jopen kahin. Chule, langa, Haosapu ahin, chule, Pu Seikhohao, amaho jouse amasan, jana salam kahin pe masan e. Tuni neokhat sei thei leng, neokhat, briefly, neokhat sei thei leng. Keiho hi pasal thum numei ni kahiuvin. Tunia, chua, keihon, non, papao, papao ti keihon Kumar kati uve. Ajeh inem, ijeh inem tile, ama angpina pena hi, amasapen min chu Kumar tah kahin sah leu le kakoupi uve keiho hin. Chule, Jangkhopao ahin, ama hi kapa min pu ahin. Kei pa min pu ahin. Ama chunga hin numei khat aumin, apen lha chomkhat jouvin ana um tapon. Chua ama hung peng ahin. Chai. Ngailut tah kanei uve ama hi. Katute lah uva alen pen. Insung pasal lah hi, pasal thum hi kahiuvin numei lah hi, ka u hi. Ka u Veijaneng, keihon Nengboi katiuvin na. Kei nung Nengboi hin, ama Nengboi hin. Hichun, ka u Nengboi hi, kapan angai angai. Ama jal lou hing thei lou hi kapa hi. Hitabang khankho chu ahi in. Ka u pasal pa hi. Thingdang jat dang ahin, Nepali ahin. Ahinla, keihon amaho insung hi kakilah lut uvin, Mate a kakoi uve tai. Mate hi nachung chun keimaho insung ngel ngel la kakoi kit u. Hichu hin tin. Kisei hen lang le, jat chom chom a nagel mai thei u hin. Tua pat a hi, amaho insung hi koiman thei lou. Ahinla, ikou dan uva, naginmo diu chu katahsan ahi. Ahin khoman dan, ipi dan, kaginmo dan hi, ama hi ipi dan hi atin naginmo diu katahsan ahi. Keiho hi insung ahin, tun jong jong bepan tonan nei jin ahin. Jat chom chom cheh kahiuvin. Anjou katunu khat jong chu sindur khat kave na. Ama chu numei lah a alenpi ahi kit in. Amin Lhingnei lam ahin, a Nepali min na Sunita kiti ahi. Aphalpi na um insunga, apao hi anjou a nung langa bohsa sema pang na, Amar Nepali ma hi, ama hi ahi mong mong kicheng ta, adih chat tauve. Hichun, amaho jouse chunga kipa thu kasei in, tunin chua um jouse, anjou a, Jangthang, upa thusei chu kangaito le. Thudih mong mong. Thusei them hilou. Thutah sei ti kalan. Anaonu availhah ho chu, koi tabang mi vailhah kahet lou hi kin. Agil behseh in. Hichu ha din la hen lang le. Insung semtohna nei te katahsan ahi. Chule ha hi nei hot kasei nom lai khat um in. Ha kin apuna kaphin nom in. Akichen tile apuna jong hi ama hi ahung lhun tai tai hoi hoi ta chu. Hoilou hi chu. Adia kasei di chu. Tai hoi a hoi ta tai. Katunu mong mong tunu hoi tai ta chu. Apuna, apan sa hin aman apa neo in tua, Reverend pun sa hin aman, cha le nao hin song hen lang. Tun jong, khatvei a kane khat ang ping in. Amasa ping jong, hoilai lai vah le le na me le, refugee lou ding te, refugee soh khao ni. Chulanga ngaloi lang khun na, ahung cheng, ahung um uvin. Hospital kakidai lut kit, kakinung thah kit. Kavat ji, katupa la, katunu hin na, vah le le un chu. Khutin tin le kei kalung hang ji. Hichun, hinla tu hin inchen kavet lai le. Inchen an ngailu hanin. Ha, kaphatseina khat chu. Apao hi, seidei, mi pha behseh chu hilou chu. Na, ahinla, ha, asemtoh hi kati chu kakipana pen. Hia chu, aun, missionary a kasol ahi ti, adih chet kati chu. Na, hichun, ama chung kakipah in, kin kaphin nompi na hin, chule, tua, tunia hung lou, kei chunga pasal khat um in na. Ka u Ningboi nui chat a. Pasal khat um in, ama hi paralyze ahin, BP stroke anei in, ahung thei tapon. Phone bol nang napan lou le, ithei lou hi tin. Jan la kahung lou tu kalung hang chi, ka u nui kabol ta kabol ta tu kei. Ipi dinga hung uva, ipi la, inang kibang kati lou ham. Na. Kei Lamka mi kei bou chu, Tengnoupal mi kei lou pi chu. Ka pi chu Tengnoupal na chu. Jong le Lamka ma la hu chu kang pa kha la ka chen chu kahi. Ko tin le, hung kinga pa, kei dang kinga pa le, le chi deng deng chu ka u. Ya, ka lung ha, ka kina man ta kei ni, kei hi jou sei thei lou. Bol le, simi kahi. Chule, tunin, jang tha chu, mi na ha mu lou ding ahi. Tunin, keiho ipi ti ham e, ma keiho hi, ka kidet ma tho chu. Jang la mi 10 ham khat chu la na. Tuni vela, ai, ti ma tha ta. Jang la pang lou si chung ding tre vo. Ka nao te ho, ka u te ho, ka u Chinling ho umin, ka u te ho, jang la pang lou si ding tre vo. Vela u chun na, van lai chu, van lai chu. Na bon ding tong, na bon ding tong. Hichi, i nam ti le. Thi ko thi ngai. Ei na mi te. A pera lhung lou. A pera lhung thei lou na. Ai ala. Ai. Ko yong a pha se na. A pera lhung thei lou. Ahin la. Kang kisto, kang kisto ve ne le tu hin ka lungset min. Tai ka nao khat ka nga la ka mu hi pen. Ka nao nu khat. Tua District Hospital a ana tong. Henkhoning, Doctor Henkhoning na. Ka dan clinic noi khun pharmacy kit bol vet ta. Ama khu ka nao nu hin. Tunia hung dam, hung dam ka ti la, tua nao te ka la hung de, hung de ti vin au, tu chana amai ka mu nai khu. Hijeng jong le. Tuni hin. Pu te ne vailhah na te ho. Ne ngailut na te ho ka gel le. Ipi ti ham. Aja, jang khang to emotional tum kei ro ta chu. Ka lunggel hin na. Ti ku ti ta, ye chu, kei mi ka lhing ta lou kei chu. Ka upa lang ta lou. Ka chunga, ka u lang ta lou. Kei chunga chat nu la um ta lou na. Tua ka neo hi, ka u nu u hi nu me ka neo ta chu kei oi. Ama nge pem ka ta. Thao neo jo lou chu. Ne thei kang kang jeng. Badam thao na jo lou tin mai thao ta chu pe. Thao na jo lou tin. Chu lou pa sa bi. Hoi jong hoi hoi jing. Na, ka u hi, ti hin tin. Tuni ne bol nau ka vera le. Cha hin. Nao te hoi jouse jong. Pon na silpi uvin. Ka u te hong pon na silpi uvin, pon ve ve loi, pon sil loi. Hoi tah ni bol na hi. Nidang kilhahna toh, tuni kilhahna hi. Akhel deu kasa in. Ijeh inem itile, khankho hi alu de kati. Khankho hi asang e. Nidang a, ichea le, langa hu, agulau loi. Dimset ni tu. Tuni thengsat. Hoisel a. Khankho thu kisei hung dihchat hoisel. Ti hin, tunin lai, ka dindoh ti ka kipah in. Insunga pasal thum lah a aneo pen kahi. Ka min Hemkhomang ahin. Anjo chu vang dingdoh pa, ka tupa chu kei min pu hin. Kaiku ka pu hoi hoi. Kei tupa hoi hoi. Kutin, le. Tai pim. Ni vailhahna tia ho hi. A heading hi, koi le koi ham a heading chu. Ha ha le ati pi na kichin. Ajeh chu, chua kona, nao jang thangin, na vailhahna thu hi. Na hi mil hon ting chu le, nangni insunga kina nang pin ting chu le. Chulai insunga na chut lut thei lou tai ti. Aphon lou ata chu. Hichun ni ti ve kati. Ai chu kei chulam kei a chu ti pla thong thei lou chu. Apa chu kei thei da lou chu. Tin tin. Pai ta na kichin uva, phatah a, hinkho na man diu kati in. Chule, chulai a, pute ho. Anjon, ho se pun se nang le. Kisei sei kile, tute ni na nei ho kiti ve. An sei sei dan chu. Haosapu hi ka gel gel lai le. Ka lungset jo, ka ngai jep jep in, apute aja dan hi ja chom ben ka lai. Ahi tabang ma chun, mate te sungpeng kahi ti hi, iti ha. Kei hi mate a kiti bol le, lai tum tum, tum tum, ati chu. Khuti nei le, ka ngailutna sang diu diu in. Zalen mun kiti, jang kana ja pon. Jani a chung ni kada amun khe lou ka hung thei lou chu. England mun kiti la cho kili sao na. England mun kiti lou. Ya chu, Tunia hin chulai mun hi, Zelen mun kiti hi, tute kho ahin, katute le katoh apute kho ahi. Hichun, kingailutna, tu sangin khang hen lang, damtheina nei utin, kilungsetna nei be cheh cheh tin, tuni hahat kilhahna pa hin, ikan khom u hen ti, last a kasei nom in ti kakipah e. Kipah in, tuni nikho hi, kipa thu seilouva kile ding kati le, kisei thei hijongle, tuni nikho, kipa nikho a kipa thu chang khat beh seidoh ding kanop jeh a kahung dingdoh ahin, amasa in, thusei themlou, thusei ji theilou kahi chun kaseikhel, kaseival le hung um ding ahin. Seikhel seival kingaidam kahin thum in, tuni nikho a hung dingdoh ho, amasa ho jouse in, eiho custom kanun hihen lang kingailutna kilungsetna hi tamtah asei uvin. Tuni nikho a chanu Hatnu jong phattheibohna chu, aphattheiboh soh kei uvin, apute ahin, apa ahin, aute ho jouse ahiuvin, ahin. Hiti ho chu kei in hin seidang katin, kahin seinom pen chu, ajouvin inneipa in Hethang in ahin seinan, ahin sei ma bangin, neokhat keiho jong kapendol u le kachanchin u chu tuni nikho a, Hatnu Sakitha nikho a neocha kaseidoh nom jeh a kahung dingdoh ahin, kakipapi uvin tuni nikho hin, ama in asei ma bangin nu thum anei ahin, anu neo u hi la gal le tol jeh in dei bangin akikom thei pon, akikihoupi thei pon. Ahilai hin kei kaum in, kaum vang hin, aminu alenpen chu kahin, ahin. Alenpen hi naseh seh hi kanei in, nei le gou ahin, ahilouleh hetna chihna ahin, boltheina kanei pon. Kagel in, hiche kin gon anei uva pen hin, Hethang te chunga hin kakipana alen mama in. Kachangin kakigel jin. Keiho ucha thum jong hi, kaneo uva kanu kapan eidalhah u chagate kahiuvin. Chagate kana hi vang uvin. Pathen in, chagate, lungsetna le ngailutna eipeuvin, kathum uvin ji kana neiuvin. Kaji neina uva hin lhasam tah le geuchau tah hinkho nei ngen kahiuvin ka uchauvin. Ahin Pathen jalin kavet nai le tuni khu hin, kei kanoiya chanu Hethang anu jong hi lhasam henlang hatmo henlang lhinglel jongle, aphat louvin ahinkho ana bei jongle chapa thum, chanu li lang adalhah in. Adalhah song til lai chun hitabanga hi, khanglen uva inchen louchen anei diu hi kana ven kalung adong in. Ajeh chu kei jong minu len kahi vangin, kei jong chahao kahin, kanao jong chahao ahin. Tuni nikho in gaseidoh leng u le naote ho angsunga, ken jong chanu li kan, chanu nga kanei in, chapa sagi kanei in. Pathen jalin kachate adam kimin. Hiti ho jouse chu ka ucha hon chun til lai khang chu tulai banga hi hin nomlou ahin. Neh le chah holna jong ahah in. Hicha chang chu kavah hon le, kei le keini ucha jong kikom tu bihel ahilou le, kingailutna ho jouse hi, alha kana lhahsam jing hon ahin. Kaven hiti ho jouse chu hung kiti tan tin. Hiche Kaothanglen ahin, Jangthang nu le pa jong hi, apa jong hi mi lhasam ahin. Kavet le tuni nikho ahin, kachate hi, pasal ho jong, gol le pai otcha lou, sei le sa ahin, tahsa ahin. Chanute jong hitabangin mi phung achang thei soh keiuvin, chanu chapa ahing soh keiuvin. Hiche hi kavet le Pathen in aphungvuh nau le aphattheiboh nau hi kamudoh in ahile, achung uva kakipah in. Ahin amaho keu hilouvin, ji anei uvin kavet le, ajite ho jong thengsetna sei dingin, seiphatna maipachatna hilouvin, sopi u le nao, anaote ho ngailu soh keiuvin, inchen sem uvin, anaote ho sem jou cheh, bol thei cheh, ahilou le lunggel thei cheh, ahung kisuto uvin ahile. Hiche lai insunga anu le apa um ta hijongle, amaho a dinga anu len hina, achung uva athilpha bol u le athil boldoh ho, aboldoh ho kipa thu hi kasei nom jeh a kahung dingdoh ahin, mi hitabanga bol theilou mi tamtah aumin, tu deh deh in gal le tol jeh in, keini jong hi kadam kim hon vangin, hitabang chate chunga hi kin gon tongdoh joulou hel hinkho nei kahi honin, ahin, anu abei a, apa abei vangin, kachapa Hethang hi ima jouse a apilin, inchen lam hihen lang, ipi lam hijongle ajin akhip jouvin. Chijeh ahin, tuni nikho a jong hi, hitabang hatnu chunga jong hi tohdoh aneidoh ho hi, kagel le, kakam le, kalei in imacha seithei aneilou vang chun, kalungthim ahin kakipah in ahile, tuni nikho ahin, kakipana ho hi, achung uva kakipana ho hi, kaseidoh lou le, tukit tubana hi, seidoh na ding kaneilou ahitai ti chu kagel jeh a, Hethang teni ahin, Lalboi teni ahin, Haopu teni ahin, numei changse aji neidoh vangin, na ucha uvin, na nupa uvin, na kihouto uvin, na kilengkhadoh mo uvin, na kilungtoh tah in hitabangin, numei changse sa na thadoh ho hi kagel le, na chung cheh uva, na kanu abei e, kapa abei e tin lungneo hiuvin, lhasam hiuvin, lhasam sangin hat uvin, hang uvin ti hi, tuni nikho a, Hethang teni ahin, Lalboi teni ahin, Haopu teni ahin, achung uva kakipana ho hi, seijoulou kipana kaneite ho hi, kahin phondoh nom jeh a kahung dingdoh ahin tin, kahin thuseina a chun seikhel seival hung um intin kipa thusei kahi vangin, kadindoh ji tengle kalunggel amang ji hen in, hiti jeh a chu kahin seikhel hon in ngaidam uva, kasei khah khat le ni ho jouse chu, kachate, kamoute ho, kachanute, mi phung keng nei jouse chunga kakipana kahin phonna chu hichan chu hitante, kakipah e. Tuin, kikhen taona le an neh taona Upa Paokam in ahin man le, iphat u chaina hung hi ding ahitan, chule, kei jong tuni laiya conductor a kapan hi, insung program ti ho hi, lhat jong kalhat kha behseh lou, het jong kahet behseh lou, mi ipi ti chonna, mi ipi ti um ham jong kahet lou ahi. Tuni laiya program a kamin hung chon hi first time jong hi nalai in, kakiphat lam toh, ka nervous toh, katijat toh. Chujeh chun, seikhel, seilhinglel ti ho jong hung um tei ding ahin, ana kingaidam utin, ana kihethem ute tia chu, kahung tao hin tin tuin, kikhen taona le an neh taona, Upa Paokam, aman phat hung kilo teng phante. Vana um hing jing kahou lai u ka Pa u Pathen. Tuni kin gonte ho, go le mei hihen lang, thunoh bau tam, eisuboi thei u thil tampi tah lah a konin, na lungsetna khut thahna nei umpi, nei venbit nauva, Pakai Pathen, jingkah pat a tu phat chan geiya na mapuina changa phat ho jouse hin chai thei nei koi jeh un na koma kipa thu seiyin na min theng loupi tah kahin thangvah uvin ahi. Pakai Pathen, tunia hiche ka sopite ni in asopinu lhon chungchanga hitobang kin loupi tah ahin gon lhon a, Pakai Pathen, na vangbohna lam chom chom a kadon ho, hiche ho na ban a Pakai, tunia amani jong maban ahin kho lhon a, sum le pai hihen lang nei langa inchen khosa na vangbohna lhingset hin chan kit in lang, hitobang khankho dol a Pakai Pathen, maban a tong jing thei dinga na vangbohna hin chan ding jong nei hang ka taopeh nahi. Pakai hing jing Pathen, tuni kabol katoh ho jouse hi nupa pipu kal a hitobang kin loupi kabol u hi maban a ding ngailutna khaogui, Pakai nanga kona lampi tengtah le kakal lah uva dinga kingailutna pha chan theina lampi pha nangma nei sembeh peh ding jong nei hang ka taovin ahi. Pakai, tuni na min jal a tobang kin le dong kaman ho jouse mihing kahi uvin, bolkhel seikhel na lung katoh louna um thei hijeh in aum khat lungset nei ngaidam din na koma ngaidam kathum in ahi. Kabol katoh ho jouse hi Pathen, nangma nahung lha ho jouse a dinga le ahi dia, hiche insung le Tunia hung kalsong tute ho kah a jong navangbohna mabana neichan jing nau hung soh ding jong niang kataovin ahi. Tuhin Pakai hingjing Pathen, ankong kakisemte ho jong nethei dingin kaum tauvin. Atong atham ho jouse jong nangman damna napeh a boina umlou hel a in nethei dinga neikoi tah jal jong nakoma kipa thu seiyin namin theng kahin thangvah uvin ahi. Ani adon ho jouse nangma in damna hatna neisopeh uva phatthei neibohpeh ding jong niang kataovin ahi. Loupina thangvahna nangma boh kahin peuvin. Tunia hichan geima nahin puinau chunga namin thangvah a napanpina huhhingpu Jesu Christa min nakoma taovin ahi. Amen. Ana ngai pen na le na. Chapang pen hi lang lang. Nang lam pang thusim tu. Josom kahi ve na, pin di lamkai na Josom kahi ve. Hichea chun dangka 50,000 man po chu, 30,000 hi sing khat in kala na, yang khat in. Cha chu anu jui 20,000 kiang khat kala na. Atu tile jui ni po tai na. Jui ni po ta. Ahile masa 10,000 man po chu. Chu silgul khat in 2,000 nia ka kai ko jo ngai tai na. Sagi ai tai. Sagi la chun, kha, sagi la chu, sagi. A meikhai. Sil meikhai. Kha chun kan pu hung mai na. Chu ta chu hung hi le, a bana, jo ni hung um tin na. Jo ni la chun, jo khat hi ka le kan pi kin ven na. Ka le kan pi kin ven. Damlou sil hi na ba ve. Chu hi ven. Bana chun chi hi hin na. Man pen chu ai le. Chi kha. Ni, thum, li, nga, gup, sagi, get, ko, 10 na. Chula chun, chi hi, man lamkai, 30,000 chu an pu na. Chen 20,000 an pu tan na. Ele 10,000 nan pu pe na chu 2,000 nia kai le chi wa hung kit tan na. 4,000 na. 5,000, 6,000. 7,000, 8,000 ta na. 9,000, 10,000 na. Chi sil meikhai na. Chi sil meikhai. Na le. Chi chu, chi ong kita, sil khat ka kila kita na. Sil khat na kila kita. Jo ni ang men na. Jo ni hi, jo khat ni kan le kan pi kita ve na. No kan le kan pi kita ve. Tuin jo khat na ba ve. Damlou sil chi na. Hi, ko, be pa chi, in langa na ki ko le. Chi a sa hi tai na. Chu na ja ba hi o. Chi, sil meikhai ja ha. Na. Chu, tuin a ba chu, chon. Bengkong ho, Kong bo ho pe cho tin la bo. Almirah tu mo yau lo. Kan apa tu na? Kan apa tu? Almirah tu yau lo. Khat yang kong, tucha kong bo. Chi. Namna. Chi hi, tucha, chi kong bo hin na. Chun to na mai le, chi la sa hap pu na deu hin na. Bang kai hi, chi to chan nan. Chi ho ho ken. Ban le. Na, lam kha ho ki, na. Lam, sum kan bel. Date 23. May na, 25. Sum kan bel. Ka ko ma ki koi na ka te. Tuan dia pan nang an san ni ti le ken si kan ti da ne. Pa. Pa. Chan chung hin te na. Chua he. Na. Ni, ni, ka ni, ni. A het tu ka sama jeng. Ke ma ka pe nei le. Ne, ne. Lau pa, ne. Ne, ne, sama na. Che he. Aboi, ipi mam ta lo tina. Ipa me ki lo cha dang ko yok te. Yang le, ha lo khat ni, na wa ya. Ha lo wa wa ni no ko na ki deu, no ko na chi deu, yang ai di ko na. Ai na, na ko di ko na ki kham di ko na. Chi di le, chi lo to, a ban ban na, to ding, volunteer lo se kin nei. Akhatna, thil kan ho kati ding na, akham khama thil kan kan ho na. Jumbo, jumbo, le ni hung hin ten. Abana. Basket. Nga. Basket nga. Na kisim bok, alo, na, athil pui a ba nen te kha na te. Bright. Bedsheet. Set. Bedsheet, set khat. Bepa, ni. Belsa, thum. Bucket. Bucket. Li. Bucket li. Bucket, bucket. Cup, ponna, set, li. Na lhun na cham a don na thei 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 he. Tapkong ni. Tapkong khat, sorry. Kum song ko lang kita ja he. Kane nao sen sen na de he. Cham kong khat. Plate. Half thousand. Steel almirah khat. Chi, chi a chabi hi na. Chabi jong tama tama ko jong tama tama he. Machine, khol. Machine, khol. Na von ho, a si na ya la, na mi kikhui that na du he. No ding a von kha. Chang chu, insunga kona, thil kan hung hen ten na. Chuteng le, a bana. Moukham. Moukham hi Pu Depa Hoicham. Pu Kisano Moukham ahi. Pu Amana. Tai Sahap. Sahap hi. Tubulpa lang, lang, Tubulpa lang. Sahap hi, gol pen jong chu um tan na, gol cha pen jong um tai o. Che le sahap pu hi e. Phung cha ka dok pi jo, adang a ka jao. Ngam hang dong bo bo. Customer, Longkai, Longbo, Tutsa, Nam, ka pi ta na. Singkan to ka pi ta na. Ka pi pui nan tia. Saba to ni o na. Chung te. Chung te na. Keima, mang nom. Ava ipi mang na ho, no het na, keiho het ding a, kan pi dan va, kihet tu ngai na. Ahi chu thingna jong um thei, bonong le chi chu va nen, chi va nen, um thei. Chi hi, na lhun teng le na kivai lhun na deu na. Vai lhun na cha hi, chi na lhun teng le na kivai hop na deu. Ipi na sei nom vang ka hon na. Chi chu van chu ma. Chu ten, akichai chu nam ka. Ama nung dap chu. Jang an dia hung ngai lu da na. Hichi vang kila lou da tha mo mo nin pi ngai. Ai chi jang a bom hin lou da ka hung ngai. Ai sa ka lou ki boi a ki khiang tu ka hung na. Ai no nung dap hung ta. Chi lu si den. Kin lu si dam se sa. Thilbol in natoh ka vel. Kipah thei jing. Athil kipahpi lou in ning e, kipah. Chun tuna, tu sunga, i thil gonpi ho, i thil kenpi ho hi, i pu pa custom a jao. Pu pa custom chu, tuja khat le paipe khat le, longkai khat le, sum ken ahi. Hinla thil tamtah akipe u hi, i pu i pa custom hitalou, kilungset custom. Kingailut custom, asum le a kipe u hi. Ni ngailutna ho jouse chu tah chu, i pu i pa custom hitalou. Ngailut custom chu tah, nin pe jouse chu ngailut custom hi. Sum kihon, kipah le chu. Tuna, thuchang ni kenpi ho hi. Thil tamtah, sana khibui, sum dangka lah lah, kenpi sanga, ka pu pa vin thuchang kenpi ho, keihon ka kipu uva, in mun danga ka jao le, chu chu keiho dinga ahi toh, anga dinga, sen phetna, gi phetna hi ding, ka kipah lheh jeng. Tu sunga, Jangpao le Hahat thuchang kikenpi, atehnu thuchang kikenpi, asopi ho thuchang kikenpi hi. Kei jong ka mou te ho, hiti khun i kikenpi le, ka dei le. Ahi thei a le, ken jong ka mou te ho, inko te ho, koma thim sei le leng ka tin, hitabang chu non le, vai lha hin tin, ka dei le jing e. Thuchang kikenpi hin na toh. Insung chensen. Bible kikenpi hin, insung chensen ahi. Thuchang kikenpi ho hi. Thil tamtah pi sang ka dei jo, ka kipah lheh jeng. Hiche, nang pa, nang chi, na pun tuna thuchang kikenpi ho, na pu ten thuchang kikenpi ho, nang, na mensah lou, na kipoh ding, na mensah ding, na ja. Hahat jong hita chu na mensah ding. Ningboi jong hita chu na mensah ding. I mensah lou uva le i pu ten i ja da nge hi na le i kipapi na. Cheng hoi vin, cheng pha vin i ti nau hi i ho. Aji be hi sa. Tuna, i thilpeh ho jong chu kipa um lheh jeng in. I thilpeh sang uva i chen hoi leu, i chen phat na deu va thuchang i kenpi ho hi ho. Jang teitei ding. Mensah teitei ding ahi. Eiho, sungkah, mi la, i pute lah hoi le, i kiti na hoi le. Hia chu, pute ni san dia. Tahi umdan hi, na ho lang chi nei le. Thil kipe lou le, gih thei lou ham e, ipi ti ham. Gih thei. Oh. Hia chu, kei chu ni thil, ni pe lou vai le, tahi jan jong le, sun jong le, chi ta ni ti ham. Na gel ka lou. Ei chu, thil chu, i kipe u chu, thu ahi na. No na hi po. Phat i nei peh uva, i kin peh uva, thil hi, na ho chan ding um ta, i ta i kipe chu. Chi na nge. Ni pe u jong lhingset. Ni thuchang kenpi u jong ka kipah. Thil jouse hin ka vet le. Ni ngailutna u, puten thi, pute ngailutna hi asan dan hi. Ka mu na. Chun, ken jong. Sei thei jong jong ta. Ni lhah lou kon ta. Ni thilpeh u le, ni ngailut u le, ni thuchang kenpi uva ka kipana. Chomcha kan sei su, ka sei kilam le, ngaidam tau. Na nung jop jo la hung hung mai. Ai pi le, keima hat lou pe hi jong na. Phat chen wan kan nei den ta hin. Ipi jong tu chung i kimanchah nauva, gamla tah na uva. Kana jing doh na ho, ka suhkhel, ka tohkhel, nei ngaidam uva, ka ngaidam uva, chu kingailutna hi na. Custom chi dan chu, ai, aman hung sei ta in, thil dang, thil jakai kiken, thil a kiken pi, hung sei ta, kipa min ma chu na dang. Hichun keima hat lou pen hi jong jong thil jouse, i kilhadohna diu ahi ta jin na. Kilhadohna ding kiti vang chu chi pai ding kiti di ahi. Na nou na ge diu, na nou na ta jong, lai a kho mei ho jong tha lou a, na sao na tha gop thei jong kho lou, na kihon nong jong kho lou ta, mei jong ta ho, ka koi dan jong, songkul hoi mong ta tha lou, ka koi na la no ding jong na chu na. Chan chan tin, keima hat lou pen, chan pen jong. Thao na hin nung kati, oh, thao. Lungsetna le hepina dimset, nungjing ka Pathen, Pakai, ka tuteu, ka chateu, ka naoteu, Pakai, tuni nikho a Pakai. Vannoi leiset boina le hahsatna mun a ma Pakai nang. Chulai mun a keiho hitobang kin ka nei uva. Kimutona le ahilou le manlam lou, ahilou le kingailutna thusim sei a. Custom in suhthei a kon jeh uvin na chunga kipa thu kan phon kit nalai jong kahi. He Pa, nangma. Tuma bana jong kingailutna le kihomthona kan nei uva. Chuteng le tua, Pakai. Thil ho jouse kan peh doh ho jong, Pakai. Alhun na chan gei a, ahilou le, ahilou lhun chan gei uva nangma in. Na lhalim noiya hin umpi a, khosu keng sum lou hela, lamkah tuikah a boina le hahsatna toh hin chom khan a, a gari te ho, engine te ho nangman hin mangcha, driver te ho nangman hin mangcha peh kit nalai dingin na panpina ka thum kit jo kahi. Chuteng le Pakai adalhah insung mite ho keiho jong lungmonna le lhamonna khat nei uva. Chuteng le Pakai, kum kit kum non hen lang, ahilou le itobang dinmun ham, kingailutna thil ahilou le naopui te ho hen lang, ahilou le kimutona program te ho. Avel a kahung kimuto kit tokah seh jong nangman nalhalim noiya nei umpi kit nalai dingin napanpina kathum kit u ahi. Pakai, tua keima chonse pen le kham gilou pen le lhasam pen hijong le, tua kahung kilhadoh na diu le, ahilou le kahin lhadoh nauva nangma kasuhkhel katohkhel jouse nei ngaina jong uva, chonset le thina kaum lai tah a eihuhhing ka Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen.